Kopi natunu tadi tu. Iya, semuanya deh. Udah kata? Udah. Tadi ni, ane kinarman na telepon temporan. Ayo, nama giling, kinar deh. Oh iya, boyong to ni sara kin. Eh? Boyong to sara kin. Tunggu dikit ka tu kinar tu jom be. Sama ya. Bang, tu nama giling gue itu. Tu mani-manian tu. Warna lo pare, male panaban tau. Wah. Luar biasa. Pompa. Apa nak pompa? Bani tau. Daya anu tau, Om. Lo seriale. Daya duka minanga. Daya duka daya minanga. Irka andalan bangki. Bangki itu saja rekan. Hai, kamu sangat keren. Can you give me more? Oh, wow. Urang kami dia mi kampung ki. Terakhir kampung na urang mati tanu kami. Bangunan nasang duka mejo mete lembang keramat te biring lalan ih. Kiri kanan mo nabangun itu we. Ayo mana tu si malangka-langka na tu natampe. Ih, rikit itu. Eh? Full mo. Full mo. Apa pa iya? Asina digusur te na irka to sawalang-alang pirabungi. Tapput to jari. Anu dikka tu pudalu. Barugian na satu pisan to, termasuk ti anu, Alma Indah. Atau anu, wis lo. Tu wis anu, pawan duku asu. Oh. Bodoh na kuto tiga tingkat raka tadi to. Biring lalan to. Dia lai. Buat sia kan tiruginna. Masana pa anu pinamun almarhum. Na iya te sawalang-alang, benut nani basi mo to. Tutu jembatan sa to. Na daerah yang betul itu ditertibkan piramungi. Wah, itu pabrik tahu ndete. Ya, menurut tiang. Melo den tahunna. Nengkoi. Malori. Rupanya tu tahu den duka pale anunna, den dia tu madomi bosi. Itu tahan. Baru ko ino kono na. Weh, bahan berarti. Barana. Biasa. Den duka inde. Patai. Ini. Oh, mana ngopoppa? Ini dia pangaladan patai tadi mana? Pangaladan, tadi serga, bro. Oh, pangaladan. Delan deh. Kusanga tongan, kutau lan nia de par. Sitongan tau kua, oh. Ah. Telur putih. Pasal kiri dulu. Kita, oh, tujuan, kasih bisa dulu. Tadius. Apa? Tambagimui muku odo. Oh? Siapa mi tu? Kasir itu cewek, dia tu dah nama saya. Oh, iya raka. Araka. Odo mi di sini, guys. Muria mesti na batu reke. Iya raka. Iya raka pemirsa. Siapa? Tadius Alulinggi. Selamat bergabung, selamat siang, bosku. Ele. Iya kau do mi telong na batulangan ni. Kan di sosis. Kadang kiang limu lalo rikit i. Mengingidu kono lira kal lalang ke pas kilo timbus lakuan. Lagi lalu so kiran te pongko. Kilo timbus kinde te rokko pali. Beh. Mangingidu ki. Lalu pale laung ki mai anu duka. Eh? Tellu di pale. Iya. Melong ila lalu itu lah. Iya, kuat turun Allah. Mulus tu. Ini dari Barana tembus Kandeapi, guys. Oh, ini Gereja Toraja di Barana. Oh, jalan kami masih seperti ini, guys. Masih berlubang-lubang, berbatu-batu. Ber, ber, ber. Eh? Iya. Cari alamanna tu anu tu. Kurang halaman. Tanggal 21. sule mo to po. Sekan babai tu na rampo ne ria mika. Tu na baina ne ria. Oh iya. Bukan saya tu na saya tu lami deh. Hai. Wih, wah, jadi. SD 7 Tikala. Wih, capek di suli kulo. Kebijakan dia api udah te, guys, ya. Wah, berulang. Ini teman-temannya seposisi itu, Le. Simo bicarana tong ke lolo tu Balulang ale. Nanu suamo iya tu jomai di Parangkibari na gulung-gulung na mai di baluk to, ditimbang. Anu, mai ini anu to, anu bangsia kayaknya. Yo. Atau di bangsia na na mesti. Iya. Oh. Iya, iya. Undi mesti gini bisa. Berkaya. Jelas tuh? Tidak ada, kayaknya. Ya, bete tu, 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 tu. Iya, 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 betul. Kan itu jalan. Oh, iya. Santai ke lalan bitik. Limpa ku ma'motoro na tangnga bongi kulolo mindi te. Banjir. Iya, banjir. Wah. Te. Kendek te mi. Iyo, tae' tiro lalan. Wah, sasule nasau. Lerong baga ni masoting tu na bongi kusule. Oh, kami lempo. Oh, orang tambak. Oh, banjir lo miti. Ai. Talu ditiro lalan. Piti saldin na. Ini sudah taruh perlu kata. Wah, Ronaldo mi tama tadi. Batu bolo ko carana to bisa na to na kehilangan to. Anu pitu, na kudu do mai pissan to. Harusnya na pissan do betul, na kat dulu do mai, jadi turun lalan. Masih 5 kilo mi tu? 16 menit, Pak. Kalau main. Dari Jalan Serang. Apa nakua tu tainan de? Benar. Nonton oli. Napatae lia di Batam mabolu kan. Oh. Ter kum chat itu sama ni. Kombo. Eh? Panina, ano ko mabam ko, ano ko mabam lu tu. Ano. Nata telepon ni ke Lambo. Hai. Telepon dia mau. Bagaimana? Kaya tae na mabengkel muko, mabengkel raka? Ah, mabengkel. Semua balukku anu baru, spare part. Mana si Pungki si majam, eh? Itu di anu, Tonangka. Tonangka? Tonepang. Oh ya? Pada sama itu. Baru. Apa turun deh? Ah, bergerak, gerak, gerak. Tak kena. Ah, tidak mungkin tuh lu bawa di sini, kalau naruh ke sebelah, baru buat dulu lah. Masih perlu kayak gelap sistem ini, Pak, gimana sih? Ini kasih sekali, Pak. Ayo, nama renti, itu sih ya. Ya, mau pergi tuh, kemarin, Pak. Oh, sama mata minti. Marketing raka. Jadi bagian pernotaan. Itu bunyi maka buru dah konde te. Iya, mau tinit langan, no. Eh? Batasan itu di pagar langan. Jadi ke petani langan ti. Iya. Itu tuh lah langan apa, langan apa? Oke. Iya. Kami petani ke mana juga? Oh iya. Kiri ke? Ada di. Lalan apa langan tu kila? Iya, bro. Dipagar tu? Iyo, jamu kila dipagar kan lah. Lima. Kalau bukan dari kalau mau. Kalau tu mulai. Kami lambat tu. Bapak nanti kami. Iya.